İstanbul'un Rumları. Yüzyıllık beraberlik, acı ayrılıklar ve unutulmaz kahramanlıklar. Bu kadim topluluğun sessiz çığlıklarına kulak veriyoruz. İstanbul'un taş sokaklarında yankılanan Rumca fısıltılar, yüzyıllardır bu şehrin melodisine karışmıştı. Balat'ın renkli evlerinde, Fener'in tarihi dokusunda, Pera'nın canlı caddelerinde, sadık ve çalışkan Rum aileler hayatlarını örüyorlardı. Onlar bu şehrin sadece sakinleri değil, aynı zamanda can damarlarıydı. Zanaatkar elleriyle incelikli işler çıkarıyor, ticaretleriyle şehrin ekonomisine katkıda bulunuyor, kiliselerinde dualar ediyor, evlerinde geleneklerini yaşatıyorlardı. Türk komşularıyla iç içe geçen hayatlarında, düğünlerde, halay çekiyor, cenazelerde omuz omuza duruyor, bayramlarda birbirlerinin sofralarına konuk oluyorlardı. Çocukları aynı okullarda okuyor, aynı sokaklarda oyunlar oynuyordu. İstanbul, onlar için sadece bir coğrafya değil, ruhlarının aynası, anılarının bahçesiydi. Ancak zamanın acımasız çarkı işlemeye başladı. Dünya savaşlarının gölgesi, farklı milletlerin bir arada yaşama idealini sarsıyordu. Siyasi arenada yükselen milliyetçi söylemler, azınlıkların üzerindeki baskıyı artırıyordu. Varlık vergisinin adaletsiz yükü, yıllarca alın teriyle biriktirdiklerini bir anda ellerinden aldı. Radyolarda yankılanan ayrımcı ifadeler, komşuluk ilişkilerine soğukluk getiriyor, güvensizlik tohumları ekiyordu. Gözleri yaşlı analar, endişeyle çocuklarının geleceğine bakıyor, kalpleri buruk babalar, alın yazılarının değişmesinden korkuyordu. Oysa onlar, bu şehrin emektarlarıydı. Yüzyıllardır bu topraklarda kök salmış, her taşına emek vermişlerdi. Sadakatle vergilerini ödemiş, askerliklerini yapmış, bu ülkenin bir parçası olarak yaşamışlardı. İçlerinde Türkçeyi ana dilleri gibi konuşan, Türk müziğine hayran olan, Türk edebiyatını okuyan nice insan vardı. Onların tek arzusu, doğup büyüdükleri bu güzel şehirde huzur içinde yaşamaya devam etmekti. Ancak siyasetin acımasız rüzgarları, bu masum dilekleri savurmaya hazırlanıyordu. 1955 yılının o kara hafta sonu, İstanbul'un çok kültürlü dokusuna vurulan acımasız bir darbe oldu. Radyodan yayılan yanlış bir haberin tetiklediği öfke ve provokasyon, şehirde yaşayan Rum azınlığa yönelik şiddet eylemlerine dönüştü. Bir anda yıllardır süregelen komşuluk ilişkileri, dostluklar ve birlikte yaşama kültürü yerini korku, dehşet ve yıkıma bıraktı. Kalabalıklar, ellerinde sopalar, taşlar ve benzin bidonlarıyla Rumların evlerine, iş yerlerine ve ibadethanelerine saldırdı. Camlar kırıldı, dükkanlar yağmalandı, evler ateşe verildi. İnsanlar sadece inançları ve etnik kökenleri yüzünden linç edilmeye çalışıldı. O günlerde yaşanan vahşet sadece maddi kayıplarla sınırlı kalmadı. Pek çok insan yaralandı, psikolojik travmalar yaşadı ve en acısı bazı canlar da yitirildi. Olaylar sırasında aslında yıllardır bu topraklarda barış içinde yaşamış, devlete sadık Rum vatandaşları büyük bir şok ve hayal kırıklığı yaşadı. Onlar için İstanbul sadece bir şehir değil, aynı zamanda yuvaları, anıları ve kimliklerinin bir parçasıydı. Ancak o 2 gün boyunca gördükleri nefret ve şiddet, aidiyet duygularını derinden sarstı ve geleceğe dair umutlarını kırdı. 6-7 Eylül olayları sadece Rum toplumu için değil, tüm Türkiye için utanç verici bir leke olarak tarihe geçti. Yaşanan insanlık dışı muamele, ülkenin demokratik değerlerine ve birlikte yaşama idealine büyük bir darbe vurdu. O kara hafta sonu, pek çok Rum ailesinin İstanbul'a olan inancını sarstı ve maalesef sonraki yıllarda daha fazla ayrılığın yaşanmasına zemin hazırladı. O günlerin acı hatırası, hafızalardan silinmeyecek bir yara olarak kaldı. Acı olaylar yaşanmış olsa da, tarihin her döneminde bu topraklarda doğmuş, Rum asıllı nice insan, Türkiye Cumhuriyeti'ne olan bağlılıklarını eserleri ve hizmetleriyle göstermiştir. Onlar, bu ülkeyi kendi vatanları olarak görmüş, kalkınması, gelişmesi ve uluslararası alanda saygınlık kazanması için canla başla çalışmışlardır. Cumhuriyet'in ilk yıllarında Konstantin Fotiadis gibi aydınlar, yeni kurulan devletin modernleşme çabalarına önemli katkılar sunmuşlardır. Fotiadis, eğitim alanında yaptığı yeniliklerle genç nesillerin yetişmesine öncülük etmiş, çağdaş düşüncenin yayılması için çaba göstermiştir. O,
bu ülkenin geleceğine inanmış ve enerjisini bu yönde harcamıştır. Sanat dünyasında ise Rum asıllı sanatçılar Türkiye'nin kültürel zenginliğine eşsiz katkılar sunmuşlardır. Tiyatroda Vasfi Rıza Zobu uzun yıllar boyunca Türk tiyatrosuna emek vermiş, sayısız oyunda unutulmaz karakterlere hayat vermiştir. Onun sanata olan tutkusu ve ülkesine olan sevgisi genç sanatçılara ilham kaynağı olmuştur. Spor alanında ise Lefter Küçükandonyadis gibi efsaneler sadece Fenerbahçe taraftarının değil, tüm Türkiye'nin gönlünde taht kurmuştur. Sahadaki yeteneği, centilmenliği ve milli takıma olan katkılarıyla sporun birleştirici gücünü en güzel şekilde temsil etmiştir. Lefter, bu ülkenin bir evladı olarak ay yıldızlı formayı gururla taşımış ve sayısız başarıya imza atmıştır. Elbette sayabileceğimiz daha pek çok isim bulunmaktadır. İş dünyasında başarılı olmuş, ülkenin ekonomisine katkı sağlamış Rum asıllı girişimciler, bilim alanında önemli araştırmalar yapmış akademisyenler, sağlık sektöründe insanlara şifa dağıtmış doktorlar, onların her biri bu ülkenin bir parçası olarak kendi alanlarında verdikleri mücadelelerle Türkiye Cumhuriyeti'ne değer katmışlardır. Bu hikaye, yaşanan acıların unutulmadığını, ancak aynı zamanda bu toprakların bağrından çıkmış, farklı etnik kökenlere sahip insanların ortak geleceğe olan inancını ve katkılarını da hatırlatmamız gerektiğini göstermektedir. Onlar, bu ülkenin sadık evlatları olarak Türkiye Cumhuriyeti'nin gelişmesi ve güçlenmesi için ellerinden geleni yapmışlardır. Geçmişte yaşanan acılar, İstanbul'umuzun çok kültürlü dokusunda hüzünlü izler bıraktı. O günlerde yaşanan haksızlıklar nedeniyle üzüntülüyüz. Ancak biliyoruz ki, bu topraklarda doğmuş nice Rum, ülkemize değerli katkılarda bulundu. Onların emeklerini saygıyla anıyoruz. Gelecekte sevgi, saygı ve anlayışla, tüm farklılıklarımızla bir arada huzur içinde yaşamayı temenni ediyoruz. İstanbul, tüm renkleriyle güzeldir. Etnik kökenlerimiz farklı olsa da, bu toprakların ortak kültürüyle yoğrulmuş kalplerimiz, Menemen'de şehit edilen Türk subayımızın acısı gibi, Sivas'ta yitirilen canların feryadı gibi ortak acılarla da kenetlenmiştir. En zor zamanlarda bile yeşeren dostluklarımızla birbirimize destek olarak. İstanbul'un asırlık mirası, farklılıklarımızla değil, birliğimizle var olmalıdır. Bu bölümde İstanbul'un Rum asıllı vatandaşlarının geçmiş hüzünlü hikayelerine kulak verdik. Siz de bu konudaki düşüncelerinizi, hatırlatmak istediğiniz diğer hikayeleri veya bu videodan çıkardığınız dersleri yorumlar kısmında bizimle paylaşabilirsiniz. Eğer videomuzu beğendiyseniz ve bu tarz içeriklerin devamı için destek olmak isterseniz, kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın. Bir Mayıs, dünyanın dört bir yanında emekçinin alın terinin, dayanışmasının ve hak arayışının sembolü olmuş bir gündür. 1977 yılının o bahar sabahında ise
Bu anlamlı gün İstanbul'da bambaşka bir atmosfere bürünüyordu. Takvimler 1 Mayıs 1977'yi gösteriyordu. İstanbul, baharın ılık nefesiyle uyanmış, umut dolu bir günün hazırlığı içindeydi. İşçiler, emekçiler, Türkiye'nin dört bir yanından akın akın geliyordu Taksim Meydanı'na. Onların yüreklerinde sadece alın terlerinin karşılığını istemek, daha adil bir dünya özlemi vardı ve omuzlarında insanca bir yaşamın özlemiyle yoğrulmuş bir kararlılık taşıyorlardı. Yüz binlerce insan omuz omuza vermiş, hayallerini ve taleplerini haykırmak için toplanmıştı o tarihi meydanda. Hava, dayanışmanın sıcaklığı, geleceğe dair umudun coşkusuyla doluydu. Kimse o güzelim bahar gününün Türkiye'nin yakın tarihine kara bir leke olarak sürülecek bir kabusa dönüşeceğini aklının ucundan bile geçiremezdi. Saatler akşamüstü 19 sularını gösterdiğinde, o ana kadar süregelen coşku, yerini tarifsiz bir dehşete bıraktı. Gökyüzünü yırtan, nereden geldiği belirsiz kurşun sesleri yankılandı Taksim'in kalbinde. O saniye, zamanın durduğu, umudun bittiği an oldu. İnsanlar, neye uğradıklarını şaşırmış, can havliyle birbirlerine tutunarak sağa sola kaçışmaya başladılar. Etrafta fısıltılar yayılmaya başladı. Otellerden ateş ediyorlar, sular idaresinin tepesinden. Kimdi bu görünmez düşmanlar? Amaçları neydi? O meydanda bulunan her bir can için o anlar sonsuzluğa uzayan bir kabustu. Her köşe başında bir ölüm kalım mücadelesi yaşanıyordu. İnsanlar panikle birbirlerini eziyor, yardım çığlıkları, feryatlar Taksim'in beton duvarlarında yankılanıyordu. Gözlerimin önünde oldu her şey. Yanımdaki gencecik bir işçi, daha hayata yeni başlamıştı, bir anda yere yığıldı. Elindeki karanfil kan kırmızısına boyanmıştı. Her yer kan gölüydü. O anki kokuyu, o çaresizliği ömrüm boyunca unutamam. Ne olduğunu anlamadan kendimi bir ara sokakta buldum. Ama hala kulaklarımda o çığlıklar, o yardım yakarışları çınlıyor. O kara, o kanlı bayram gününde, resmi kayıtlara göre 34 fidanımız, 34 canımız toprağa düştü. Ama o devasa kalabalığın içinde kaybolan, kimliği asla belirlenemeyen nice isimsiz kahraman vardı. Onlar, baharın en güzel gününde sadece insanca yaşamak, alın terlerinin karşılığını almak için gelmişlerdi ve hain bir pusunun, karanlık bir planın kurbanı oldular. Aradan tamı tamına nice yıllar geçti. Ama 1 Mayıs 1977'nin üzerindeki sır perdesi hala aralanamadı. Kimler tezgahladı bu alçakça saldırıyı? Kimler emir verdi o kanlı kurşunların yağmuruna? Yargı süreci, acı çeken yüreklerin feryadını dindirmeye yetmedi. Gerçek failler bulunamadı, karanlık eller adaletin uzun kolundan kaçmayı başardı. Dosyalar kapandı, zaman acıları dindiremedi. O kara günde yitirdiğimiz canları, 1977'nin o baharında toprağa düşen tüm emekçileri saygıyla anıyoruz. Onların uğruna can verdikleri mücadele, bugün bizlerin omuzlarında yükseliyor. Onların kararlılığı ve umudu, aradan geçen yıllara rağmen hala yolumuzu aydınlatıyor. 1 Mayıs 2025'te, İstanbul'un sokaklarında yankılanan coşkulu sesler, onların mirasıdır. Bugün kutladığımız her 1 Mayıs, onların düşlerinin bir parçası, verdikleri bedellerin anlamıdır. Onların anıları önünde saygıyla eğiliyor, 1 Mayıs İşçi Bayramımızın kutlu olmasını diliyoruz. Yan yana, omuz omuza, daha adil ve özgür bir gelecek için mücadelemiz daima sürecek. Bugün Türkiye Cumhuriyeti tarihinin en travmatik ve tartışmalı olaylarından birine, Sivas katliamına odaklanacağız. 2 Temmuz 1993'te Madımak Oteli'nde yaşananlar, üzerinden yıllar geçse de toplumsal belleğimizdeki yerini koruyor. Peki o gün Sivas'ta tam olarak neler yaşandı? Bu olay hangi koşullarda meydana geldi? Adalet arayışı nasıl bir yol izledi ve ne gibi sonuçlar doğurdu? Ve en önemlisi Sivas katliamı bize bugün ne anlatıyor? Gelin
Bu soruların yanıtlarını mevcut bilgi ve belgeler ışığında olabildiğince tarafsız bir bakış açısıyla adım adım inceleyelim. Sivas'ta yaşananları doğru anlayabilmek için öncelikle 1993 Türkiye'sinin genel atmosferine bir göz atmamız gerekiyor. O yıl, ülkemiz siyasi ve toplumsal açıdan oldukça çalkantılı, derin krizlerin ve belirsizliklerin hakim olduğu bir dönemden geçiyordu. 1990'lı yıllar, Türkiye'de siyasi istikrarsızlığın belirgin olduğu, sık sık değişen koalisyon, hükümetlerinin görev yaptığı bir dönemdi. 1993 yılında da Türkiye, bir koalisyon hükümeti tarafından yönetiliyordu. Bu siyasi parçalanmışlık, devlet otoritesinde zafiyetlere ve toplumsal sorunlara etkin çözümler üretilememesine zemin hazırlayabiliyordu. Toplumsal açıdan bakıldığında ise, 1980 askeri darbesinin ardından demokratik hak ve özgürlükler, özellikle de laiklik ilkesi üzerinde önemli tahribatlar yaşanmıştı. Bu durum toplumda var olan fay hatlarını derinleştirmiş, etnik ve dini temelli gerilimlerin artmasına neden olmuştu. 1993 yılı, Cumhuriyet tarihimizin en karanlık, en sıkıntılı dönemleri olarak nitelendirilmiş, siyasi suikastlar, faili meçhul cinayetler ve toplumsal şiddet olayları endişe verici bir şekilde artış göstermişti. Bu gergin atmosferde Sivas'ta düzenlenen Pir Sultan Abdal şenlikleri, Türkiye'deki önemli etnik dini gruplardan biri olmasına rağmen, kimlikleri devlet tarafından uzun süre tanınmayan Aleviler için büyük bir kültürel ve toplumsal öneme sahipti. Pir Sultan Abdal, Alevi inancında direnişin ve adaletin sembol isimlerindendir. Şenlikler Alevi kültürünün yaşatılması ve ifade edilmesi için bir platformdu. Ancak bu tür bir kültürel etkinlik, dönemin kutuplaşmış atmosferinde bazı radikal kesimler için hedef haline gelebiliyordu. İşte bu karmaşık siyasi ve toplumsal arka plan, Sivas'ta yaşanacak trajedinin fitilini ateşleyen unsurları barındırmaktaydı. Şimdi 2 Temmuz 1993 Cuma gününe gidelim ve Sivas'ta yaşananları adım adım takip edelim. Pir Sultan Abdal şenliklerinin 4.'sü Sivas'ta gerçekleştiriliyordu. Şenlikler için Türkiye'nin çeşitli yerlerinden gelen, çoğunluğu Alevi ve sol görüşlü aydınlar, yazarlar, sanatçılar ve halk ozanlarından oluşan bir grup Sivas'taydı. Aralarında Aziz Nesin, Metin Altıok, Muhlis Akarsu gibi tanınmış isimler de bulunuyordu. Ancak şehirde gerilim yüksekti. Olaylardan 2 gün önce Salman Rushdie'nin Şeytan Ayetleri kitabına ve yazar Aziz Nesin'e atıfta bulunan Nesin hakkında Müslümanlarla adeta alay edercesine şehirde gezebilmektedir ifadelerini içeren bir bildiri dağıtılmıştı. Temmuz Cuma günü, Cuma namazının ardından bir grup Sivas laiklere mezar olacak gibi sloganlarla şenliklerin yapıldığı kültür merkezine doğru yürüyüşe geçti. Halk ozanları heykeli yıkıldı, valilik protesto edildi. Kültür merkezi içindeki arbede polis tarafından önlendi. Öğleden sonra ise sayıları giderek artan ve valilik raporuna göre akşam 18 itibarıyla 15.000 kişiye ulaşan saldırgan bir kalabalık, şenlik katılımcılarının konakladığı Madımak Oteli'nin etrafında toplandı. Şeytan Aziz, kahrolsun laiklik, yaşasın şeriat gibi sloganlar atılıyordu. Grup önce otel önündeki araçları ateşe verdi, ardından oteli taşladı. Aziz Nesin, Ankara'daki Başbakan Yardımcısı Erdal İnönü'yü arayarak "Bizi kurtarın" dedi. İnönü, "Hiç merak etmeyin, gerekli tedbirler alınıyor" yanıtını verdi. Ancak yaklaşık 2 saat sonra Madımak Oteli ateşe verildi. Madımak Oteli'nde çıkan yangın ve yoğun duman sonucunda çoğunluğu Alevi aydın, yazar, ozan ve düşünürlerden oluşan 33 konuk, 2 otel görevlisi ve dışarıdaki saldırganlardan 2 kişi olmak üzere toplam 37 kişi yaşamını yitirdi. Aziz Nesin'in de aralarında bulunduğu 51 kişi ise olaylardan ağır yaralı olarak kurtuldu. İtfaiye merdiveniyle kurtarılmaya çalışılan Nesin, bir görevli tarafından darp edilip kalabalığa itilmiş, ancak polis tarafından linçten kurtarılmıştır. Sivas katliamı sadece insan hayatlarının trajik kaybıyla değil, aynı zamanda Türkiye'nin kültürel ve entelektüel birikimine vurulmuş ağır bir darbeyle sonuçlandı. Madımak Oteli'nde hayatını kaybeden 33 konuk arasında halk müziğinin güçlü sesi Muhlis Akarsu ve eşi Muhibe Akarsu, şair Metin Altıok, yazar Asım Bezirci, halk ozanı Nesimi Çimen, genç bağlama virtüözü
Hasret Gültekin, şair Behçet Sefa Aysan gibi birçok değerli aydın ve sanatçı bulunuyordu. Onların yanı sıra aralarında 12 yaşındaki Koray Kaya ve 15 yaşındaki Menekşe Kaya'nın da bulunduğu çok sayıda genç insan da bu vahşetin kurbanı oldu. Ayrıca 2 otel çalışanı da görevleri başında hayatını kaybetti. Bu kayıplar Türkiye'nin kültürel çeşitliliğinde ve entelektüel yaşamında derin bir boşluk oluşturdu. Sivas katliamının ardından en çok tartışılan konulardan biri, yazar Aziz Nesin'in olaylardaki rolü ve kalabalığı tahrik edip etmediği meselesi oldu. Aziz Nesin şenliklere davetliydi ve Salman Rushdie'nin Şeytan Ayetleri kitabının bazı bölümlerini yayımlamasıyla ve din üzerine eleştirel yorumlarıyla biliniyordu. Olaylardan önce basında yer alan "Nesin'in 1000 yıllık Kur'an'a neden inanayım?" şeklindeki ifadeleri bazı çevrelerde tepki toplamış ve gerilimi tırmandıran unsurlardan biri olarak gösterilmişti. Katliamın ardından özellikle bazı çevreler tarafından Aziz Nesin'in sözlerinin kalabalığı tahrik ettiği yönünde güçlü bir söylem geliştirildi. Bu söylem, olayların sorumluluğunu bir ölçüde Nesin'e yüklemeyi amaçlıyordu. Ancak bu tahrik iddiası birçok araştırmacı tarafından katliamın ciddiyetini azaltma ve sorumluluğu başka faktörlere yöneltme çabası olarak eleştirel bir yaklaşımla değerlendirilmiştir. Bir kişinin sözleri ne olursa olsun, kitlesel bir şiddet eylemini ve 35 insanın ölümünü meşrulaştıramaz. Sivas katliamının en çok eleştirilen yönlerinden biri, güvenlik güçlerinin olaylar sırasındaki tutumu ve müdahalesinin etkinliği olmuştur. Devlet Denetleme Kurulu raporunda, olayların yaşanabileceğine dair istihbarat olmasına rağmen yeterli güvenlik önleminin alınmadığı belirtilmiştir. Olaylar sırasında güvenlik güçlerinin kalabalığa müdahalede geç ve yetersiz kaldığı yönünde yaygın bir kanı bulunmaktadır. Kalabalığın oteli kuşatması ve yakması saatler sürmüş ancak etkili bir müdahale yapılamamıştır. DDK raporu, polis, jandarma ve asker arasında koordinasyon eksikliği olduğunu, zor kullanma yetkisinin gerektiği gibi kullanılmadığını ve takviye kuvvet talebinin geç yapıldığını tespit etmiştir. Dönemin Başbakanı Tansu Çiller'in "Çok şükür otel dışındaki halkımız bir zarar görmemiştir" ve Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel'in olayı münferit olarak nitelendirmesi gibi açıklamalar kamuoyunda tepki çekmiştir. DDK raporu, katliamın önlenememesinde kamu yönetiminin ve güvenlik güçlerinin ciddi ihmal ve zafiyetleri olduğunu ortaya koymuştur. Sivas katliamının ardından başlayan hukuki süreç, zamanla karmaşık, tartışmalı ve birçok kesim için hayal kırıklığı yaratan bir nitelik kazanmıştır. Olaydan sonra 190 kişi gözaltına alınmış, 124'ü hakkında laik anayasal düzeni değiştirip din devleti kurmaya kalkışma suçlamasıyla dava açılmıştır. Yıllarca süren davalar sonucunda bazı sanıklara idam cezaları verilmiş, ancak bu cezalar daha sonra müebbet hapse çevrilmiştir. Yargılama süreçlerinde ağır tahrik indirimleri uygulandığı da belirtilmektedir. Yargı sürecinin en tartışmalı yönlerinden biri, çok sayıda sanığın firar etmesi ve haklarındaki davaların zaman aşımına uğraması olmuştur. Firari sanıklarla ilgili dava, 13 Mart 2012'de zaman aşımından düşürülmüştür. Eylül 2023'te ise haklarında ağırlaştırılmış müebbet istenen 3 firari sanığın davası da 30 yıllık zaman aşımı süresinin dolduğu gerekçesiyle düşürülmüştür. Bu kararlar cezasızlık algısını güçlendirmiş ve büyük tepki toplamıştır. Sivas katliamının insanlığa karşı işlenmiş bir suç olduğu ve bu tür suçlarda zaman aşımının uygulanamayacağı yönündeki argümanlar mahkemelerce kabul görmemiştir. Dava sürecinde sanıkların avukatlığını yapanlar arasında daha sonra Adalet Bakanı olan Şevket Kazan gibi isimlerin bulunması da eleştirilere yol açmıştır. Sivas katliamı, üzerinden geçen 10 yıllara rağmen Türkiye'nin toplumsal hafızasında canlılığını korumakta ve her yıl çeşitli etkinliklerle anılmaktadır. Her yıl 2 Temmuz'da, başta Sivas olmak üzere birçok şehirde anma etkinlikleri düzenlenmekte. Sosyal medyada "Ya unutmadım aklımda" etiketiyle katliamın unutulmaması için paylaşımlar yapılmaktadır. Katliamın yaşandığı Madımak Oteli 2010 yılında kamulaştırılmış ve Sivas Bilim ve Kültür Merkezi'ne dönüştürülmüştür. Ancak bu dönüşüm mağdur aileleri ve Alevi örgütleri tarafından eleştirilmiştir.
Birçok kesim, otelin bir utanç müzesi veya tamamen kurbanlara adanmış bir anma mekanına dönüştürülmesini talep etmekteydi. Merkezin girişindeki anı köşesinde, katliamda ölen 2 saldırganın isminin de bir dönem kurbanlarla birlikte yer alması büyük tepki çekmiş, bu isimler daha sonra listeden çıkarılmıştır. Sivas katliamı, Türkiye'nin sanat ve kültür dünyasında derin yankılar uyandırmış, birçok sanatçıya ilham vermiştir. Katliamdan sağ kurtulan Hidayet Karakuş'un Şeytan Minareleri adlı romanı ve Ateş Mektupları adlı şiir kitabı, olayın travmasını birinci elden aktaran güçlü eserlerdir. Grup Yorum'un Gün Tutuşur, Mazlum Çimen'in Gittin Gideli, Edip Akbayram'ın Türküler Yanmaz gibi şarkıları, katliamın acısını yansıtan önemli örneklerdir. Ayrıca Soner Yalçın'ın Menekşe'den önce ve Ümit Kıvanç'ın Çok Kötü Bir Şey Oldu gibi belgesel filmler de olayın görsel tanıklıklarını sunmaktadır. Sivas katliamı, Türkiye Cumhuriyeti'nin modern tarihindeki kritik dönemeçlerden biridir. Olay, toplumda var olan derin fay hatlarını, azınlık hakları, dini aşırılık, laiklik ve demokrasinin kırılganlığı gibi temel sorunları acı bir şekilde gözler önüne sermiştir. Bitmeyen adalet ve hakikat arayışı, firari sanıklar, zaman aşımı kararları ve olayın ardındaki tüm bağlantıların tam olarak ortaya çıkarılamadığı yönündeki yaygın kanı, adalet arayışının devam etmesine neden olmaktadır. Sivas katliamı gibi travmatik olaylarla dürüst ve tarafsız bir şekilde yüzleşmek, toplumsal iyileşme ve gelecekte benzer trajedilerin önlenmesi için elzemdir. İnsan Hakları Derneği'nin bir hakikat komisyonu kurulması çağrısı bu gerekliliğe işaret etmektedir. Sivas, hoşgörüsüzlüğün, nefretin ve cezasızlığın nedenli tehlikeli sonuçlar doğurabileceğinin acı bir hatırlatıcısıdır. Unutmamak, tekrar etmemenin ön koşuludur. Bu acı olayı hoşgörüsüzlüğün, nefretin ve cehaletin nelere mal olabileceğini unutmamak, benzer acıların bir daha yaşanmaması için hepimize düşen bir görevdir. Bu noktada Sivas'ta hedef alınan ve o cehennemden yaralı kurtulan Aziz Nesin'in belki de tüm bu yaşananların anlamsızlığına ve geride bırakılması gereken en güzel mirasa işaret eden şu sözlerini hatırlamak anlamlı olacaktır. Bırak olmasın mezar taşımız, bir okul bahçesine gömsünler bizi, çocuklar koşsun üzerimizde. Bu sözler, karanlığa karşı aydınlığın, nefrete karşı sevginin ve cehalete karşı bilginin en saf halini, çocuklarımızı ve onların geleceğini işaret eder. Sivas'ta yitirdiğimiz aydınlar, sanatçılar ve gençler de eserleriyle ve düşünceleriyle bu aydınlık geleceğe birer tohum ekmişlerdi. Onların anısını yaşatmak, bıraktıkları yerden bu tohumları yeşertmekle mümkündür. Umarız bu video Sivas katliamının daha iyi anlaşılmasına, dersler çıkarılmasına ve en önemlisi bir daha asla böyle acıların yaşanmayacağı bir Türkiye idealine katkıda bulunur. Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşundan sonraki en travmatik olaylardan biri olan Dersim olayları 1937 ve 1938 yıllarında yaşanmış ve bölgenin sosyopolitik yapısını derinden sarsmıştır. Bu acı olaylar on binlerce insanın hayatını kaybetmesine, zorunlu göçlere ve uzun yıllar süren bir suskunluğa neden olmuştur. Kayıp Hikayeler kanalımızda bu derin yarayı anlamak, farklı perspektifleri dinlemek ve tarihin karanlık dehlizlerinde kaybolmuş gerçeklere ışık tutmak amacıyla bu konuyu ele alıyoruz. Unutmayalım ki amacımız tek bir doğruyu dayatmak değil, olayın karmaşık nedenlerini ve sonuçlarını çok yönlü bir şekilde incelemektir. Dersim, coğrafi konumu itibarıyla her zaman merkezi otoriteden nispeten bağımsız bir bölge olmuştur. Sarp Dağları, derin vadileri ve ulaşılması, zor coğrafyası, farklı kültürlerin ve inançların yüzyıllar boyunca bir arada yaşadığı bir mozaik oluşturmuştur. Osmanlı İmparatorluğu döneminde de Dersim özerk bir statüye sahipti. Bölgedeki aşiretler kendi iç işlerinde serbest hareket edebiliyor, vergi toplama ve adalet sağlama gibi yetkileri kendi geleneklerine göre yürütüyorlardı. Merkezi hükümetin bölge üzerindeki etkisi genellikle sınırlı kalmış, Dersim aşiretleri kendi liderleri ve geleneksel kurumları aracılığıyla varlıklarını sürdürmüşlerdir.
Bu özerk yapı, Cumhuriyet'in kuruluşuyla birlikte değişen merkeziyetçi anlayışla potansiyel bir gerilim alanı yaratmıştır. Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşuyla birlikte ulus devlet ideolojisi ve ülkenin her köşesinde merkezi otoritenin tesis edilmesi temel hedeflerden biri haline geldi. Bu bağlamda Dersim'in kendine özgü sosyopolitik yapısı yeni devletin üniter yapısıyla uyumsuz görülmeye başlandı. Bölgedeki aşiretlerin silah bulundurması, vergi vermede isteksizlikleri ve merkezi hükümetin atadığı valilere karşı direnç göstermeleri Ankara'da endişe yaratıyordu. Devlet, Dersim'i ıslah etmek, modernleştirmek ve merkezi otoriteye bağlamak amacıyla bir dizi politika uygulamaya koydu. Bu politikalar arasında yol yapımı, okulların açılması gibi olumlu adımlar olsa da, bölge halkının geleneksel yaşam biçimine müdahale eden, zorunlu iskan ve askeri baskı içeren uygulamalar da bulunuyordu. Dersim'in toplumsal yapısı, güçlü aşiret bağlarına dayanıyordu. Her aşiretin kendine özgü kuralları, liderleri ve toprakları vardı. Aşiretler arasındaki rekabet ve ittifaklar, bölgedeki siyasi dinamikleri belirliyordu. Ekonomik olarak ise Dersim, tarım ve hayvancılığın zorlu koşullarda yapıldığı, yoksulluğun yaygın olduğu bir bölgeydi. Bu ekonomik zorluklar, merkezi hükümetin bölgeye yönelik kalkınma projelerinin yetersiz kalmasıyla daha da derinleşiyordu. İnanç sistemi ise Aleviliğin kendine has bir yorumunu barındırıyordu. Kızılbaşlık olarak da bilinen bu inanç, Sünni İslam'ın yaygın yorumundan farklı ritüelleri ve inanç esaslarını içeriyordu. Bu inanç farklılığı, merkezi hükümetin tek millet, tek din anlayışıyla örtüşmeyebiliyor ve zaman zaman şüpheyle karşılanabiliyordu. 1930'lu yıllara gelindiğinde, merkezi hükümetin Dersim üzerindeki kontrolünü, artırma yönündeki kararlılığı giderek belirginleşiyordu. Bölgeye yapılan askeri yığınaklar, güvenlik gerekçesiyle açıklanırken, Dersim aşiretleri bu durumu bir tehdit olarak algılıyordu. Bazı aşiretler, geleneksel özelliklerini korumak ve merkezi hükümetin müdahalelerine karşı direniş göstermeye başladılar. Bu direniş, Seyit Rıza gibi karizmatik liderlerin önderliğinde şekilleniyordu. Ankara, bu direnişi bir isyana teşebbüs olarak değerlendirirken, Dersim halkının bir kısmı ise kendi kültürel ve sosyal yapısını koruma mücadelesi veriyordu. Karşılıklı güvensizlik, yanlış anlamalar ve sertleşen söylemler, kaçınılmaz bir çatışma ortamına doğru ilerlenmesine neden oluyordu. 1930'lu yılların ortalarında Dersim'e yönelik devlet raporları ve hükümet kararları, bölgeye askeri bir müdahalenin kaçınılmaz olduğunu gösteriyordu. Bölgenin eşkıya yatağı olarak nitelendirilmesi ve tedip ve tenkil yani cezalandırma ve yok etme söylemleri, yaklaşan felaketin habercisiydi. Askeri hazırlıklar hızlandırıldı, bölgeye büyük birlikler sevk edildi. Hükümet, Dersim'deki sorunu kökten çözmek amacıyla kapsamlı bir askeri operasyon planı hazırlıyordu. Bu dönemde bölgedeki aşiret liderleriyle yapılan görüşmelerden de sonuç alınamamış, karşılıklı inançsızlık ve direnç devam etmişti. Dersim olaylarına giden süreç, derin tarihi köklere, farklı kültürel ve sosyal yapılara, ekonomik zorluklara ve merkezi devletin üniterleşme çabalarına dayanıyordu. Karşılıklı güvensizlik, yanlış algılamalar ve sertleşen politikalar 1937-1938'de yaşanacak büyük bir trajediye zemin hazırladı. Dersim'deki olaylara ilişkin resmi kaynaklar, 1937 yılının bahar aylarında bölgede başlayan askeri operasyonları, isyancıları etkisiz hale getirmek ve devlet otoritesini tesis etmek amacıyla yapılan meşru bir müdahale olarak tanımlamaktadır. Bu kaynaklara göre
Operasyonlar planlı bir şekilde yürütülmüş, belirli hedeflere yönelik askeri harekatlar düzenlenmiş ve devlete karşı gelenler cezalandırılmıştır. Resmi raporlarda askeri birliklerin ilerleyişi, çatışmaların yaşandığı, bölgeler ve ele geçirilen silahlar gibi detaylara yer verilmektedir. Ancak bu raporlar genellikle sivil kayıpların boyutunu ve operasyonların bölge halkı üzerindeki etkilerini sınırlı bir şekilde ele almaktadır. Resmi raporların aksine Dersim olaylarını yaşayan sivillerin anlatıları çok daha farklı ve travmatik bir tablo çizmektedir. Görgü tanıkları, köylerin bombalanması, masum insanların topluca öldürülmesi, kadınlara ve çocuklara yönelik şiddet olayları, zorunlu göçler ve açlık gibi dehşet verici olayları aktarmaktadırlar. Bu anlatılarda askeri operasyonların sadece isyancılara yönelik olmadığı, sivil halkın da büyük bir mağduriyet yaşadığı vurgulanmaktadır. Kayıp sayılarının 10 binlerle ifade edildiği, köylerin yakıldığı ve insanların toplu mezarlara gömüldüğü yönündeki iddialar, sivil anlatıların en çarpıcı unsurlarıdır. Dersim olayları, bölgedeki tüm aşiretleri aynı şekilde etkilememiştir. Bazı aşiretler çatışmalara daha aktif bir şekilde dahil olurken, bazıları direniş göstermiş, bazıları ise olayların dışında kalmaya çalışmıştır. Her aşiretin yaşadığı deneyimler ve olaylara bakışı farklılık göstermektedir. Direniş gösteren aşiretlerin anlatılarında topraklarını ve geleneklerini savunma mücadelesi ön plana çıkmaktadır. Bu anlatılarda sayıca ve teçhizat olarak üstün olan askeri güçlere karşı verilen çetin mücadeleler ve yaşanan kayıplar dile getirilmektedir. Dersim olaylarının en acı sonuçlarından biri de çocuklar ve kadınlar üzerindeki derin travmadır. Görgü tanıklıkları ve sözlü tarih çalışmaları, çocukların anne babalarının gözleri önünde öldürülmesine, yetim kalmalarına ve zorlu koşullarda hayatta kalma mücadelelerine işaret etmektedir. Kadınlar ise sadece kayıpların acısını yaşamakla kalmamış, aynı zamanda türlü şiddet olaylarına maruz kalmışlardır. Bu anlatılar, olayların insani boyutunu ve en savunmasız kesimler üzerindeki yıkıcı etkisini gözler önüne sermektedir. Dersim olayları, tek bir doğru anlatıya sahip olmayan, çok katmanlı ve acı dolu bir tarihtir. Resmi kaynakların perspektifi, askeri operasyonların gerekliliğini ve meşruiyetini vurgularken, sivil anlatılar yaşanan insanlık dramını ve büyük kayıpları gözler önüne sermektedir. Farklı aşiretlerin deneyimleri ve en savunmasızların travmaları ise olayın bölgesel ve insani boyutunu derinleştirmektedir. Dersim olaylarının en temel tartışma noktalarından biri, yaşananların niteliği üzerinedir. Resmi söylem ve bazı tarihçiler, olayları Dersim isyanı olarak tanımlayarak, devlet otoritesine karşı silahlı bir kalkışma olduğunu ve askeri operasyonların bu isyanı bastırmaya yönelik meşru bir yanıt olduğunu savunurlar. Bu görüş, bazı aşiretlerin devlete karşı silahlı direnişini ve bölgedeki otorite boşluğunu vurgular. Ancak Kürt siyasi hareketi, insan hakları örgütleri ve bazı akademisyenler ise yaşananları bir katliam olarak nitelendirirler. Bu görüş, askeri operasyonlarda orantısız güç kullanımını, sivil kayıpların yüksekliğini, toplu infazları ve kültürel soykırım iddialarını ön plana çıkarır. Bu perspektife göre, devletin amacı sadece bir isyanı bastırmak değil, aynı zamanda bölge halkını sindirmek ve kültürel kimliğini yok etmekti. Devletin Dersim olaylarındaki sorumluluğu da yoğun tartışmalara konu olan bir diğer önemli noktadır. O dönemin hükümet yetkililerinin ve askeri komutanlarının emirleri, operasyonların planlanması ve uygulanması, devletin olaylardaki rolünü belirleyen temel unsurlardır. Bazı araştırmacılar, devletin tedip ve tenkil politikalarının sivil kayıpların yaşanmasında doğrudan etkili olduğunu savunurlar. Diğer yandan,
Bazı görüşler ise devletin amacının bölgede otoriteyi sağlamak ve isyanı bastırmak olduğunu, ancak operasyonlar sırasında aşırıya kaçan uygulamaların yaşandığını ileri sürerler. O dönemin siyasi bağlamı, tek parti yönetimi, ulus devlet ideolojisi ve Kürt sorununa yaklaşım biçimi de devletin sorumluluğu tartışmalarında önemli bir yer tutar. Dersim olaylarında hayatını kaybedenlerin sayısı da hala netlik kazanmamış ve tartışmalı bir konudur. Resmi rakamlar genellikle daha düşük kayıplardan bahsederken, görgü tanıkları, sivil toplum örgütleri ve bazı araştırmacılar, on binlerce insanın öldürüldüğünü veya kaybolduğunu iddia etmektedirler. Kayıtların yetersizliği, olayların üzerinden uzun yıllar geçmiş olması ve devlet arşivlerindeki sınırlı erişim, gerçeğe ulaşmayı zorlaştırmaktadır. Olayların sonucunda bölgenin demografik yapısında yaşanan büyük değişim de kayıp sayılarının boyutunu gösteren önemli bir veri olarak kabul edilmektedir. Dersim olaylarının sadece yaşandığı dönemle sınırlı kalmayan, uzun vadeli siyasi ve sosyal sonuçları olmuştur. Olaylar, bölge halkı üzerinde derin bir travma yaratmış, devletle olan güven ilişkisini zedelemiştir. Uzun, yıllar boyunca Dersim'de yaşananlar hakkında sessizlik hakim olmuş, konu tabu haline gelmiştir. Ancak son yıllarda sivil toplumun çabaları, akademik araştırmalar ve devletin bazı adımlarıyla birlikte Dersim olayları yeniden gündeme gelmiş ve farklı kesimler arasında tartışılmaya başlanmıştır. Olayların Türkiye toplumu üzerindeki psikolojik, sosyal ve siyasi etkileri hala devam etmektedir. Dersim olayları hakkındaki tartışmalı noktalar ve farklı yorumlar, bu acı olayın ne kadar karmaşık ve hassas olduğunu bir kez daha göstermektedir. İsyan mı, katliam mı sorusu, devletin sorumluluğu, kayıp sayıları ve siyasi sonuçlar gibi temel konularda farklı perspektiflerin olması, tarihin tek bir doğruya indirgenemeyeceğini hatırlatmaktadır. Önemli olan, farklı görüşleri anlamaya çalışmak, empati kurmak ve ortak bir hafıza inşa etme çabası içinde olmaktır. Geçmişle yüzleşmek ve farklı sesleri dinlemek, Türkiye toplumunun geleceği için önemli bir adımdır. Dersim olaylarının karmaşık ve acı dolu tarihine yaptığımız bu yolculukta farklı perspektifleri anlamaya çalıştık. Geçmişle yüzleşmek ve farklı seslere kulak vermek, ortak bir geleceği inşa etme sorumluluğumuzdur. Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşu, bu kadim coğrafyanın yüzyıllardır süregelen ve dünden bugüne etkisini hissettiren önemli bir sorunla, farklı inanç ve yorumlara sahip grupların devletle ilişkisiyle başından itibaren sınanmıştır. Genç Cumhuriyet'in laik ve çağdaş bir yapı inşa etme çabası, bazı kesimlerin geleneksel veya farklı beklentileriyle zaman zaman çelişkilere yol açmıştır. İşte 1930 yılında bu hassas süreçte kaybettiğimiz Cumhuriyet uğruna can veren şehitlerimizin anısına 23 Aralık 1930. İzmir'in sakin ve güzel ilçesi Menemen, o sabah alışılmadık bir olayla güne uyandı. Sabahın erken saatlerinde camiden çıkan silahlı ve dini söylemlerle dolu bir grup, ellerinde yeşil bir sancakla ilçe meydanına doğru ilerlemeye başladı. Kendilerini Mehdi'nin ordusu olarak tanıtan bu kişiler, şeriat çağrıları yaparak halkı kendi saflarına çekmeye çalışıyorlardı. Bu beklenmedik ve ürkütücü manzara, Menemen'in huzurlu atmosferini bir anda bozdu ve Cumhuriyet'in genç temellerini sarsan bir olayın fitilini ateşledi. O gün Menemen'de görev yapan Asteğmen Mustafa Fehmi Kubilay, sadece bir yedek subay değil, aynı zamanda genç ve idealist bir Cumhuriyet öğretmeniydi. Manisa'nın Kozluçay köyünde doğan Kubilay, öğretmenlik mesleğini büyük bir özveriyle yapıyordu. Laik ve çağdaş Türkiye Cumhuriyeti'nin ideallerine yürekten bağlıydı. Olayların haberini aldığında, görevinin sadece askeri bir vazife olmadığını, aynı zamanda Cumhuriyet'in değerlerini savunmak olduğunu da biliyordu. Üstlerinden aldığı emirle bu tehlikeli kalkışmayı engellemek üzere hiç tereddüt etmeden olay yerine doğru yola çıktı. İlçe meydanına ulaştığında Kubilay, şeriat sloganları atan ve ellerinde silahlarla dolaşan isyancılarla karşılaştı. Grubun lideri,
dini fanatizmi körükleyen bir üslupla kalabalığa hitap ediyor, Cumhuriyet rejimini hedef alıyordu. Kubilay, yalnız olmasına rağmen büyük bir cesaretle isyancıların karşısına dikildi. Onlara yasa dışı davrandıklarını, halkı yanlış yönlendirdiklerini ve Cumhuriyet'in yasalarına uymaları gerektiğini söyledi. Ancak isyancıların gözleri öfke ve fanatizmle kararmıştı. Kubilay'ın barışçıl uyarıları karşılık bulmadı. Asteğmen Kubilay, görevinin gereğini yerine getirmek için isyancıları engellemeye çalışırken grubun saldırısına uğradı. Silahlı ve sayıca üstün olan isyancılar, genç öğretmeni acımasızca darp ettiler. İlk saldırıdan yaralı kurtulan Kubilay, kaçmaya çalışsa da isyancılar onu yakaladılar. Yardımına koşan iki cesur bekçi, Hasan ve Şevki de aynı vahşete maruz kaldı ve onlar da şehit edildiler. Rivayetlere göre Kubilay'ın başı kesilerek bir sopanın ucuna takıldı ve meydanda dolaştırıldı. Bu vahşet, Cumhuriyete ve onun değerlerine yapılan acımasız bir saldırının simgesi oldu. Kubilay ve bekçilerin hunharca şehit edilmesi tüm Türkiye'de derin bir üzüntü ve öfkeye yol açtı. Cumhuriyetin savunucularına yönelik bu vahşi saldırı, milletin vicdanında derin yaralar açtı. Hükümetin talimatıyla Türk ordusu derhal harekete geçti. Menemen ve çevresinde sıkı yönetim ilan edildi. Olaylara karışan tüm isyancılar kısa sürede yakalanarak adalete teslim edildi. Ordu, Cumhuriyetin otoritesini ve laik düzeni koruma konusundaki kararlılığını net bir şekilde gösterdi. Menemen'deki bu vahim olay, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü derinden etkiledi ve büyük bir öfkeye sevk etti. Genç Cumhuriyet'in kazanımlarına ve laik temellerine yönelik bu gerici kalkışma karşısında son derece sert bir tutum sergiledi. Atatürk'ün olayın ardından söylediği tarihi sözler, Cumhuriyeti koruma konusundaki kararlılığının en açık ifadesiydi. Gerekirse Menemen'i de yakarız ama Cumhuriyeti asla çiğnetmeyiz. Bu sözler, Atatürk'ün laik cumhuriyet ilkelerinden asla taviz vermeyeceğini ve bu uğurda her türlü fedakarlığı yapmaya hazır olduğunu gösteriyordu. Atatürk, olayın faillerinin en ağır şekilde cezalandırılmasını emretti ve benzer olayların bir daha yaşanmaması için gerekli tüm önlemlerin alınmasını istedi. Şeriat isteyen bazı grupların dini inançlarını savunurken şiddete, başvurması ve kan dökmeye meyilli olması, karmaşık tarihi, sosyolojik ve psikolojik nedenlere dayanabilir. Bu tür gruplar genellikle kendi ideolojilerini mutlak doğru olarak görme, farklı düşüncelere tahammülsüzlük gösterme ve amaçlarına ulaşmak için her türlü yolu meşru sayma eğilimindedirler. Siyasi, ekonomik veya sosyal hayatta yaşadıkları hayal kırıklıkları ve öfkeler de bu tür radikal eğilimleri tetikleyebilir. Ancak bu tür şiddet eylemlerinin İslam dininin barış, adalet ve hoşgörü gibi temel ilkeleriyle çeliştiği ve Müslümanların büyük çoğunluğu tarafından da tasvip edilmediği unutulmamalıdır. Menemen olaylarının failleri sıkı yönetim mahkemelerinde yargılandılar. Yapılan titiz soruşturmalar ve yargılamalar sonucunda suça karışanlar tespit edildi. Olayın baş sorumluları ve Asteğmen Kubilay ile bekçilerin katilleri idam cezasına çarptırıldılar. Diğer sanıklar ise suça iştirak derecelerine göre çeşitli hapis cezalarına mahkum edildiler. Bu yargılamalar, Cumhuriyet'in hukuk devleti ilkesine bağlılığını ve kendi varlığını tehdit edenlere karşı kararlı bir şekilde mücadele edeceğini göstermesi açısından kritik öneme sahipti. Menemen olayları, Türkiye Cumhuriyeti'nin laik ve demokratik kimliğinin ne kadar kırılgan olabileceğini acı bir şekilde gösterdi. Ancak Asteğmen Mustafa Fehmi Kubilay'ın kahramanca direnişi, Cumhuriyet'in değerlerine sahip çıkanların asla pes etmeyeceğinin de bir simgesi oldu. Kubilay, genç yaşında Cumhuriyet uğruna canını feda ederek, laikliğin korunması için verilen mücadelenin unutulmaz bir kahramanı olarak tarihe adını yazdırdı. Menemen olayları, bizlere laikliğin, düşünce özgürlüğünün ve hukukun üstünlüğünün ne kadar hayati ilkeler olduğunu bir kez daha hatırlatıyor. Bu olaydan çıkarılacak dersler, Cumhuriyetimizi ve onun temel değerlerini sonsuza dek koruma sorumluluğumuzu pekiştiriyor. Ey Türk gençliği! Birinci vazifen Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir. Mevcudiyetinin ve istikbalinin yegane temeli budur. Bu temel,
senin en kıymetli hazinendir. 2 işte Menemen'de yitirdiğimiz kahramanımız Kubilay ve onunla birlikte şehit düşenler bu hazineyi koruma uğruna canlarını vermişlerdir. Onların fedakarlığı, Cumhuriyetimizin sarsılmaz temellerinin ne kadar değerli olduğunu bir kez daha hatırlatmıştır. Unutmayınız ki, muhtaç olduğunuz kudret damarlarınızdaki asil kanda mevcuttur. Evet, Cumhuriyet için verilen mücadeleler, Çanakkale'de Sakarya'da kazanılan zaferlerle sınırlı kalmamıştır. Bağımsızlık ve çağdaşlaşma idealimiz, kuruluşundan itibaren pek çok iç ve dış tehditle sınanmıştır. Menemen'de Asteğmen Kubilay ve arkadaşlarının verdiği kahramanca mücadele, bu çetin sürecin acı bir örneğidir. Unutmamalıyız ki, Cumhuriyeti yaşatmak, onun değerlerine sahip çıkmak ve her türlü gerici düşünceye karşı uyanık olmak, bizlerin omuzlarındaki en büyük sorumluluktur.